Diwrnod newydd, cynllun newydd, a chryw dyffryneiron heb wybod ddim am yr hyn sydd ar y gorwel. Ta waith, does dim Nadolig heb ganu carolau a does dim byd tebyg. Hyd yn oed os mai ar Zoom mae yn digwydd. Asim allan, ar ei ffordd drwy'r dydd. Reit, oedden ni'n mynd i ymarfer y canu carolau yma, achos i ni ddim moyn canu wishy-washy. Sy'n byd y wath na chanu wishy-washy. Heblaw canu washi-wishy. Reit, fe ddechreuwn ni gyda i orwedd mewn preseb. Ar ôl 3, 1, 2, 3. I orwedd mewn preseb, roedd ceor y byd. Pacsogaf, falle bydde mi mo'n well i ti. Y cheek de, yn niches i ar yr una pan o'n i blwyddyn derbyn. Dosbarth bach, o de? A beth o'n nhw'n dderbyn? Complete? O, reit, y nesa, y dawel nos. Dawel nos. Wow. Siarad am dywel nos, ble mae Al, boys? Wow. Lyco be nes di fyna, Gaf. Fel maen nhw'n gweud, pyd o bwtio stoci tawel. Wel, ar ôl i fi ddod nôl o'r bwtwr gyda'r twrci, mae ddalen... Cysgu. Na! Ysgu ci bwtwr? Bwtwr ar fi hun. Y twrci. Wel, hwnnw amlwg ddim ar fi hun. Odi Al wedi byta'r twrci? Yw, ar ôl i fi moyn y twrci, roedd Al yn mynd at uned y fforddiant heddlu dyfed Powys am fus i ddysgu mwy am ddiogelwch. Hyfforddiant security. Diar. A thra bod pawb yn ymfalchio yn anturiaethau Al, tu allan, yn oerfel y dyffryn, mae 3 sydd ar fin dod yn 4 yn ymlwybro i ffordd tua'r pentre, fel petai nhw'n cario eiddo i gyd. Mel y tad, Mari y fam, a Siôn y bachgen bach, sydd ar fin dod yn frawd mawr. Ydy Siôn Corn yn dod lenni, mam? Fi siŵr ddawer rhywbeth i ti bach. Cofia, mae anreg arbennig ar y ffordd i'n teulu ni yn barod, yn dos e? Wes, fi ffili aros, anrheg gorau'r iod, brawn i chwar fach newydd. Fydd o neu hi yma mewn dim. Dim yn hir i aros o'n, ddim yn hir o gwbl. Faint, 120 diwrnod efallai. Yn gydna ni gobeithio. Dewch ta, well i ni gario ymlaen. Waw, mae dad yn gryf iawn, mam. Ei, diolch i ti. Drychwch, gola, da ni'n agosau boes bach. Ti'n meddwl bod ni'n neud y peth iawn? Dim llawer o ddewis gyda ni. Ond paid ti poeni am hynny rwan, na i edrych ar yn hôl ni, dwi'n addo. Bydda Aunty Gwen yn falch bod ni'n mynd na, wir i ti. Waw, edrychwch ar y goleuni. Mae pentre ma'n bert iawn, mam. Fi lico fan hyn yn barod. Ydy, cariad, bert iawn. Mae'r golau fel seren i'n harwen ni, yn odyn nhw. Ti'n hollol iawn yn yn harwain ni. Seren fychan yn Gwenyn ddisglair uwch fy mhen, Gwenyn ddisglair uwch y byd, Gwenyn ddisglair
Ach. Edrychwch ar yr oll o leini na, am wastraff egni a golygfa salw. Ydych chi wedi gweld y gangfyniadau sy'n mynd gofyn y pentre? A wedi clywed nhw'n canu cygolus o? Oedden nhw wedi canu'r un am bwti'r internet yn y stabal. Y we yn y manger. Neu'r un mae pawb yn canu ar ôl bod mas yn y glaw. Tywel nos. Pyn o'ch becso so. Maen nhw'n gweud bod awr rywyllaw gyn cyn y wawr. Nid bycso rwy am y dwarchwch, ond ei dathlu. Sa'n moyn i fywyd fy nôl, fel yr oedd y cyn mawrth 20 Pawb yn cydweithio, cyd-greu, cyd-bopeth. Rwy am ddod â tywyllwch yn ôl i ddyffryn y llythrenol. Da, sir. Chi'n mynd i ffarmo, sir? Mae gen i blot. Mae e'n mynd i godi bungalow. Pam ni? Achos ydy ddim byd lan star. Mae gen i cynllun ardderchog. Yn gyntaf, dwgyd trydan Dyffryn Atal y pŵer ac ddod allan o'r orsaf bŵer lleol, mwyn tywyllu'r Dyffryn. Ac yn ail, potsian gyda mesurddorion trydan cytrefi twpsod y Dyffryn, fel ei bod nhw dan am ei iaith o ddwyn y trydan. Pam? Achos mae sy'n dangos iddyn nhw, mae tywyllwch sy'n trechu. Mae angen codi ofn arnyn nhw, mwyn aroi nhw mewn trwbl, a falle carchar. Ei, man a man i ni fogo ati helpu tywyllu'r Dyffryn nawr. Heno, dwgyd bulbs. Bulbs tai allan, bulbs talcen tŷ, bulbs shed, fairy lights, bulbs o gerddi a passages. O ie, a rhai mwyaf llachar i gyd, bulbs daffodils. Dim Eisteddfod y Rerydd i'r Ciwrat. Dim Eisteddfod Genedlaethol i'r Ciwrat. Dim Gymynfa i'r Ciwrat. Dim sioe arddwriaethol i'r Ciwrat. Dim sioe frenhinol i'r Ciwrat. Dim ffaireia i'r Ciwrat. Dim carnifal Ciwrat. Dim barbecue Ciwrat. Barbecue Ciwrat! Na fi! Ni'n mynd i gael barbecue Ciwrat. Wait, mae eisiau trefnu a ffono pawb. Allwn ni gael barbecue yng Nghanol Gaea? Gallwn. Pawlai, achos, barbecue Ciwrat! Wy'n excited bost. Reit, a ffono pawb. Diana, Gwca. Mami, Diodydd. Meddal. Wpsi a Pacso, Helendid y Gymbellhau Cymdeithasol. Gafin, y Bordydd a Logistics. Beth fydda i'n neud? Wel fi fydd yr host yn gwestio chi gyd. Weda i beth y Gafin. Na i edrych ar ôl y byrddau'r Logistics, ger di mae'n coeden a dolyg. Un fawr o ben Meli Tychrig, a bendith, tani ben Tychrig, a tynwydd i gyd arni.